Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabatku semua, ini kebetulan lampu jalan di kampung saya mati total. Ini saya mau mengetes atau membandingkan sorot beberapa tipe senter. Senter yang akan saya bandingkan yaitu dua buah senter flute menggunakan lensa tir. Ini merek Burgos, dan yang satunya tanpa merek, kalau nggak keliru serinya BL650. Untuk perbandingan kedua, saya akan membandingkan dua center zoom Taflet dan center SWOT by Cuan. Ini sudah saya oprek semua. Dan yang selanjutnya adalah center menggunakan reflektor, yaitu EcoRus R7 dan Taflet C8. Untuk center Tafletnya sendiri ini juga sudah saya oprek. Driver, reflektor, dan LED-nya sudah saya ganti. Untuk pertama kali saya akan membandingkan dua center float ini. Langsung akan saya coba ke mode paling terang. Oke, itu cahayanya seperti itu. Ke itu sangat terang, masih bisa terlihat jelas. Ini adalah center BL650 yang sudah saya ganti LED-nya dengan LED TF1 4 watt 3 biji. Selanjutnya center Burgos akan langsung ke mode turbo. Ini akan saya jejerkan atau saya bandingkan cahayanya. Untuk Burgosnya ini LED-nya adalah SST40 20 watt 1800 lumen. Oke, sebentar ada motor lewat. Oke, masih terang Burgosnya. Oke, ke perbandingan selanjutnya. Selanjutnya center zoom. Ini mode tertinggi Tafletnya. Untuk LED Taflet P15 ini menggunakan LED P35 bekas lampu 3 mata yang tadi. Dan ini adalah Baijuannya, center SWOT-nya.
Untuk senter SWOT-nya ini sudah saya oprek, driver 3 ampere, LED 10 watt, kopi green. Masih unggul yang senter SWOT. Selanjutnya senter sorot. Oke, langsung saya mode ke mode tertinggi. Oke, ini adalah senter Taflet C8. Sorotnya kecil. Oke, langsung akan saya bandingkan dengan Ecoras R7. Ecoras R7, Taflet C8. Masih unggul SST 40, tapi untuk jangkauan jauhnya lebih unggul yang C8 karena reflektornya lebih lebar. Itu tiang listrik itu 200 meter lebih. Ini cenderung menyebar walaupun ini tipe senter sorot. Oke, cukup sekian video kali ini. Semoga bisa menghibur teman-temanku semua. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.